Hay maşallah. 20 yaşında ineğimiz. Amcamız öyle diyor. İkisi de 20 şey. İkisi de 20 say arasında. Hazır yem yedirmedim. Kaldırdığımda besledim. Hay maşallah. Doğal. Emre kuzenim aldı. Doğal. Natural. Evet abi satarız isteyene. İsteyen hazır hayırlısından talibini bekle. Aşçakın Emre kuzenimden sizlere. Ata Yadigar'a 20 yaşında pamuk gibi doğan ineklerimiz. Kuzum. Kuzum benim. Hay maşallah. Kızma ya. Niye kızıyorsun? Kızlarımız da burada.